Assalamu alaikum. Bangladesh sorkarke osongkho dhonnobad Rohingyake manobik sahajjo sohojogita dewar jonno. Añára 34gán genocide survivor kemfor duriyóre ehón fóñsi giyé de Kutupalong kemfor mazé. 34gán genocide survivor kemfottú hobola sáde 8 tarík November 2020 mazé general election óiye. NLD ar USDP torfóttu tará duwá party tiyal. Er bútore 136gán accílam añára Borma Arkan State or bútore, er bútore 135gán moto vote loiye, añára Rohingya koumottu vote no lo. Ziyán ar uggwá genocide survivor ókkol hoóde Borma hoóde ar moto democracy nam asé, hono añára democracy moto gorí vote loiye hoóde, añára misá hotá, fake hotá. Zodi democracy vote loito, añára Bangladecor kemfor mazé zin Borma decót asé, ótore vote loito. Ar Bormar mazé zeto Rohingya asé, hár koumottu vote loito, lekin Bormar government hé torika loi vote loito, ziyán democracy nam asé, hono añára vote moto vote loito nai, Bormar government Allah buli ore. International community ttu Bormar vote pressure diyóre, action lon beci zor diyóre, genocide survivor ókkol. Bormar mazé ziyán niki vote loiye hoór, agagurattú híyan dase, añárar dase, añárar báfi saidde vote dase loiya, íba sóiyi no. Toi ID kemfottú dase 300 zon dase Rohingyattu vote loiye hoódde fúnir, fúnir de hín dase, sorkare dase, Bormar sorkare dase, policy gorí aró dase loiye de. Híyan dase añára báfi faijjí, buzonor mazé aiccé. Zodi democracy dec óile sára world mani Bormar mazé zedún manúic asé, hédún bekkúnottú vote di fara foribó. Toi 300 maincé vote di faille ar uine zodi vote di no faille. Añárar Bormar mazé añárar yar agottú 2015 mazé vote óiye, yar añárar yar vote mazé no lo, ehón 2020 mazé vote óiye, añárar vote mazé ki óiye de, vote kiyólla no lo de, añárattú, añára keén óiye de, añára Rohingya no, añára decítta no de, añára de héçe nationality decítta, Rohingya nationality añárattú accíl. Lofélaiyé de añárattú hári ore añárar vote kiyólla tíaito no de ite. Añára vote ola, añára vote dilam, añára adda adda beggún vote di aiccí. Añára nize yó vote di Bormar decor mazé. Añára vote no donor mani ki? Añára Bormar decóttu yián añára bisar sai, duniyar hañsé añára yián bisar sai. Añára vote ola manúic, añára vote dito kiyólla no der ite. Arkanor maze Muslim, mani giya Rohingya ókkole vote di no fare, vote iba Tara Mawang. Tara Wang vote no. Tara Wang vote óile decor maze zedún pesuludú asé, kule hale pesuludú óiye, Tara Wang vote di faille bare hoóde Tara Wang vote óiye. Acha, Bormar mazé democracy zen, tara democracy moto vote di faijje hoó. Bormar maze democracy moton vote di faijje buli hoóde, zara Bormar zonogon, zara Borma asé, hítara híyanor democracy óiye deri ekkán decor maze zodi tinnán penir maze vote di no fare, Rekáin penit zodi vote di no fare, Keyam penit zodi vote di no fare, Cam penit zodi vote di no fare, tóile bana Borma Free ziyán asé, yíanor maze vote di faijje deri, yíanore Tara Mawang hoó no za. Yíanore ítara democracy buli hoi duniyare policy gorer deri. NLD ttu government banibolla buli ore 322án seat lagibo. USDP ttu 160án seat lagibo government banibolla buli ore. Lekin NLD ziti giyé de, héilla rasta ókkol agi giyé goi, lekin USDP hori giyé goi. Añára Rohingya koume ummid gorí unde, 2015 modde añára vote lo no lo, 2020 modde vote no lo. Burmese government ókkole añára 2020, 2018, 2019 ot de oton wafes no gore. 2021 or bútore NLD r hókumote vote fai baade añára Rohingya koumore, Rohingya thain salai ore oton wafes gorí bole ummid gorir. Añárar dec Borma, añárar dec Bangladec noó, yián añárar dec noó, añárar decót añára zaito sai. Aijja zodi añárar decót añára vote di faittam, añárattú beci gom ókkol lagito, añára nizor hókumot nize bani faittam. Bormar maze hailla, Bormar maze añárar Bormar maze hailla vote óiye. Añára Bormar maze koum asé de 136 koum. 136 koume, 135 koume vote di faijje, añára ek koume kiyólla vote di no fari. Tóile Bormattú ze jinis asé eke fotu, añára Musolman koumottú, añára Rohingya koumottú no hé jinis asé de. Tóile añára kiyólla vote di no fari de yián, añára duniyaire zanar de, añára duniyaittú yián hók báfe añára bisar sai yián. Añárar Bormar maze ze decor maze tura mura manúic asé, tarattú vote lofán gorí ore mane Bormaye uggwá natok deháiye, tarattú vote no lo. Baade ze asé, añárar decóttu bair gorí de, manúic ókkolottu vote no lo, añárattú duniyair maze beci ocanti lage. Zani félai, tóile Bormaye gotá hailla 8 tarík vote goijje, vote goijje de yiánor maze añárattú beci ocanti, perecani. Añára jantai mara ói giyói, kiyá hoilé añára hodún e decitta nationality, decitta ói baade yó añárar sáte Bormaye ki goijje? Mane sáte aling hásorot gorí ore sáte añárar vote-ottu mahárum gorí félaiye, añárar decor mirasottú mahárum gorí félaiye. Híyanolla buli añárar sáte beci ocanti ói giyói, añárar sáte janta marar dóil ói giyói. Toi híyanolla buli Bormaye saitó buli, vote-or feti hí Bangladecóre kúle diyóre Rohingyattu vote loiyóre, ótoco saitó buli faitto sorkare, Borma sorkare saitó, Bangla sorkare diyóre vote-or election ibá Bangladecóttu gorí faitto.